E ghiastemmanno 'a ciorta traditora, Renzo curreva p'arrivà cchiù ampressa a Bergamo e cercà 'a salvezza fora. Sarrà sta vita 'nfame sempe 'a stessa? Quanta prugette dint' 'a fantasia, sperava ca, chisà, nu juorno o n'ato, puteva turnà 'nzieme cu Lucia. Ca se stracquasse stu destino 'ngrato. Pensava malinconico all'amice, 'a casa soja ch'aveva abbandunato, pensava, cummuvennose e felice, all'uocchie belle 'e chella 'nnammurata, e cchiù curreva, cchiù s'avvicinava all'Adda, ch'era 'o ciummo d' 'a salvezza, 'o ciummo ch'ogne guaio alluntanava e ca metteva fine a ogni tristezza. Passanno ll'Adda, Renzo finalmente traseva 'n territorio veneziano e llà niente valevano cchiù niente 'e llegge ca cuntavano a Milano e furtunatamente doppo tanto, tanto cammino, a Bergamo arrevaje e tutta 'afflizione 'e chillu schianto, comme passaje 'o ciummo, s'acquitaje. Nun steva don Rodrigo certo allero, pecché 'a facenna s'era cchiù 'mbrugliata, Lucia Mondella dint' 'o munastero 'o vero steva bona sistimata. Chisto è nu 'mpiccio proprio malamente. Ma allora aveva rinunzià a stu sfizio? Nemmeno a ce penzà luntanamente, 'o lupo perde 'o pilo, maje 'o vizio. E don Rodrigo steva 'ndiavulato p' 'a figuraccia ca faceva 'nnante 'a banna soja e c'avarria penzato 'o Griso, 'o cchiù 'nfamone 'e tutte quante? Eh no! Guappo 'e cartone a me nisciuno mai me l'ha ditto e mai m' 'o diciarrà. Io a stu paese songo 'o nummero uno, i' songo 'o meglio 'e tutta 'a suggietà. Pirciò pe forza mo truvà s'aveva 'a strada pe trasì dint' 'o cunvento, pecché 'on Rodrigo no, nun ammetteva ca 'o 'nguacchio fosse juto 'nfallimento. Pe primma cosa, cchiù ca nicessaria, p'ascì sicuro 'a dinto a chillu 'mpiccio, s'aveva fa cagnà nu poco ll'aria a 'o monaco 'ntricante e traseticcio. Se mette 'o conte Cu attenzione e penza 'e correre a Milano a cercà aiuto a 'o zio, nu blasunato, na putenza, fra tutta 'a nubiltà 'o cchiù sentuto. E ne cuntaje bucie, 'o malandrino. Cristoforo 'o priore è addeventato 'o prutettore 'e Renzo Tramaglino, isso l'ha cunsigliato e l'ha aiutato. E che credite, 'o zì, ca è sulo chesto? Chello che va dicenno 'int' 'o paese so' cose 'e pazze, tutto nu pretesto e va 'nciucianno chillu malarnese ca nu capriccio m'aggio miso 'ncapa pe' na figliola, na cuntadenella, e va 'mmentanno pure chella crapa ch'io faccio 'a guerra a sta Lucia Mondella pe' nun 'a fa spusà, ma quanno maje? E l'abbuffaje 'e chiacchiere ammappate e chillu scemo 'e zio ca s'ammuccaje tutt' 'e bucie e 'e stroppole accucchiate mettenno 'ncopp' 'a spalla d' 'o nipote 'a mano pe le dà cchiù sicurezza giuraje 'e vendicarlo mille vote. 'A pavarrà 'o priore sta schifezza. E accussì fuje. O conte, 'o juorno appriesso, 'mmitaje 'a casa 'o patre superiore e 'o 'ntussecaje cu tutto nu pruciesso contro a chillu 'nnucente d' 'o priore. Nepòtemo sta tanto amariggiato ca ajere ce chiagneva pe st'offesa. Ve prego, superiò, chillu scrianzato l'avita trasferì a n'atu paese. Ma 'o patre pruvinciale, buono e a funno sapeva a don Rodrigo, 'o malandrino, e 'e 'mbruoglie ca stu stroloco a zeffunno faceva contro a Renzo Tramaglino. Pirciò, Mio caro conte, rispunnette, vostro nipote addò è ghiuto appurà ca 'o vero fra Cristoforo facette tutte sti 'nciuce, tutto stu pparlà? Se fosse don Rodrigo 'mpressiunato, 'o conte amariggiato. Padre caro, che s'ammentava chello che ha cuntato? A me Rodrigo m'ha parlato chiaro. No, signor Conte, no, nun dico chesto, ma na parola ntisa malamente 'e vvote fa passà pe disonesto nu galantommo e proprio ingiustamente. Ma 'o Conte cchiù aggravava 'o nzurfamiento. 'O padre pruvinciale a chillu punto pensaje, È meglio si a n'ato cunvento p' 'o bene sujo e no p' 'o fa n'affronto aggia mannà a Cristoforo. 'O priore, dint' a nu paisiello fore mano, fuje destinato. Int' a vintiquatt'ore avett' 'a lassà tutto e ghì luntano. Che bella cosa! 'O primmo passo è fatto! Mo aggia truvà nu buono maniglione, dicette don Rodrigo suddisfatto, che m'ha da fa arapì chillu purtone d' 'o munasterio 'e Monza addò 'a figliola sta cunsumanno 'a meglia giuventù. Ma stu piacere gruosso è na parola, chi m' 'o pò fa? Si io nun ne tengo cchiù. E penza e penza, 'o piezzo 'e trastulante s'arricurdaje 'e n'amico affezziunato, cchiù nfame d'isso, 'o vero cchiù brigante, nu buono carugnone e scellerato. Era chiammato cu nu nomme strano, l'Innominato. Ma che razza 'e nomme! Ma le puteva overo da' na mano? Era capace, era capace e comme! Pensava a fa' sultanto fetenzie contro 'a giustizia, 'a legge, 'a chiesa e 'a gente. Gudeva sulo a fa' vigliaccarie. Pirciò, comme 'on Rodrigo finalmente lle cunfidaje cu garbo e cu rispetto chello ca lle vulleva dint' 'e vene, l'innominato, cu na voce 'e pietto, ma cu n'atteggiamento assai perbene, lle rispunnette, 'A tengo 'a soluzione. Saccio comme aggia fa' pe tirà fore Lucia Mondella, ma cu attenzione, 'a dinto a chella cella d' 'a mmalora. Rodrì, facite cunto comme fosse cosa già fatta. E doppo sta parlata, chiammaje nu servo guappo nfino all'ossa, le cunsignaje na busta sigillata. Sta lettera è p'Egidio. È cosa urgente, portala a Monza, cummannaje. Ambressa, dille ca s' 'a liggesse attentamente, dille ca s'ha da fa' na cosa 'e pressa. P'accuntentà chill'uommene putente, Egidio se 'mpignaje cu tutto 'o core. Ce l'aggia fa' 'o piacere a chella gente. Nun passarranno cchiù 'e vintiquatt'ore ca faccio ascì a Lucia 'a 'int' 'o cunvento. E fuje proprio accussì, chiammaje l'amante e l'ubblicaje a fa' stu tradimento. Na scusa priparasse, ma 'mpurtante, pe fa' cunvinta a sta Lucia Mondella ch'aveva ascì, sultanto na mez'ora, 'a dint' 'a pace santa 'e chella cella, pe ghì a purtà 'e stramacchie a n'ata suora na mmasciatella urgente e delicata. Chest' abbastava. Doppo, a tutto 'o riesto ce penzava isso, 'a cosa era studiata. Ma s'ha da fa' na cosa priesto priesto pecché a st'amice io ce tengo assaje. Pe suor Gertrude st'ata imposizione fuje nu turmiento gruosso, pecché maje l'avria vuluta fa' sta malazione. Chiagnenno amaramente 'a munacella l'avetta fa' chella marvagità e nun tenette 'a forza, 'a puverella, né 'e di' ca no e né 'e se ribellà. A 'nfamità riuscette comme s'era tra chilli duje serpiente cumbinate. Lucia, ch'era assai semplice e sincera, n'inganno 'e chillo maje l'avria pensato e a primma sera ascette e s'avviaje sola p' 'a strada a cammenà distratta. Ma 'e faccia, doppo poco, se truvaje tre tizie mascarate ca 'ntrasatte 'a sprufunnajeno dint' 'a na carrozza ca steva là vicino pustiggiata. N'ata supirchiaria triste e zozza s'era pe mala ciorta rializzata. Quanno l'innominato se truvaje a faccia a faccia cu Lucia Mondella, guardanno dint' 'a ll'uocchie, se 'ncantaje, sentenno 'e ppene 'e chella puverella, nu friddo dint' 'a ll'osse, 'o 'ntesechette, na spina amara lle pugnette 'o core, 'a faccia janca janca se facette e 'mpietto 'o turmentava nu dulore cupo e pesante. Dio! Chella cuscienza, ca fino a tanno mai s'era scetata, pe sta figliola mo, pe sta 'nnucenza, cu n'aria nova s'era appresentata. L'innominato, proprio chella sera accumminciaje a sèntere dint' 'e vene 'o desiderio ardente 'e na preghiera, 'o desiderio 'e Dio, 'e pace, 'e bene. E chella notte, ma che vuò durmì, pensanno a tutto 'o mmale, a tutt' 'e tuorte ch'aveva fatto senza mai sentì dulore né p' 'e vive e né p' 'e muorte. È meglio ca m'accido, murmuriava. Chi comm' a me ha campato sulo 'a morte se mmereta. E chiagneva e selluzzava, Povero a me, che maledetta ciorta! Ma comme pozzo a Dio cercà perdono pe tutto 'o mmale fatto e 'e nfamità, io ch'aggio sempe maltrattato 'o buono campanno sulo a fa marvagità? Che notte 'e fede! Ncielo quanta gioia! 'O peccatore era pentito overo! E pe tramente dint' 'a vita soia p' 'a primma vota a Dio ogni pensiero isso mannava, attuorno se spanneva 'o suono d' 'e campane 'e tutt' 'e cchiese ch'accumpagnava 'o juorno ca nasceva, nu juorno 'e gioia e 'e fede p' 'o paese. Era arrivato là, mpruvvisamente, 'O cardinale Borromeo, nu santo, figlio 'e nu titolato assaje putente, tutt' 'e ricchezze, proprio tutto quanto chello che pussedeva, oro, giuielle, cavalle cu 'e carrozze, proprietà, aveva dato tutto a 'e puverielle e franciscane s'era juto a fa'. N'aveva fatto cose bone 'a tanno e preputenza e tuorte sistimate, mo jeva 'int' 'o paese prerecanno e 'o popolo restava 'ntusiasmato. Ma 'a povera Lucia che ne sapeva 'e tutte chelli cose, 'e tutto chello ca proprio attuorno a essa succedeva? Pigliata da 'o scunforto 'int' 'o castiello, cu 'a faccia janca e 'a morte dint' 'o core, s'abbandunaje dint' a nu chianto 'e freva e prumettette a Cristo Redentore, pe vuto, ca si 'a llà libbera asceva, monaca se faceva. Che turmiento! Lucia cu sta prumessa, cu stu vuto, pigliava suonno, ammore e sentimento e l'atterrava dint' a nu tavuto.